Pare! Oy, pre, nasuroy man lagi. Mao gali no nga naa ako dire kay naalag yung tako isulti sa imuha pre bay. Yati, disi, para ba ko diri agayo-ayo sa kong motor. Unsa man day na? Kanang basta pre ikaw di makasulbad ani bay. Unsa gali no? Nang pairama ko kwarta dira pre bi. Lintik no bata ni. Hiram na sa kwarta, boy. Sige na gud pre bay, ilis din lang bitaw ti ka bay. Grabe, oy, wa pa man gani ka kaili sa imong nahiram na ko ato ni aging adlaw nya karon manghiram na sa kanako kwarta. Unsa man ni bata ay mar magdi amigo noon bay di man makatabang sa kuo. Unya, pila man sa imong hiramon, boy? Kuan lang pre kanang 1.5. Ay, ati, at kanay mong hulamon na kwarta, boy. Ay, 1.5 yun. Grabe, maglisod, pamanggani kog palit og panggas, ani akong motor. Unyag, pahiramon ti ka. Ano sa aman mo ilisan? Kanang sud adlaw lang gud pre. Sunod adlaw. Unya, sure jud ka nga imo nang ilisan. Wala para baka kailis atong una nimong gihiram sa ako, ah. Sure na lagi na pre paksit lagi. Bantay ha. Sige, pahiramon ti ka. Ano mo amigo ba? Sus, di palang ti ka amigo ay. Di gyud ti ka pahiramon. Oh, 1.5. Sige pre, batsin ako pre. Sige, ilisin na ah. Kay mahal kayong gas ron. Okay pre, og di malimtan. Tawhana, oy. Kwarta, paksit, dagan buy. Oy boy, yati, malipayon man kay bay. Uy, cool. Siyempre, naabi ako'y ana ron, paksit ba? So sa ato pa, humot de kay kairon. Unsa bay humot ba nga wa mangani ko'y ligoron bay? Di ba? Basta daghan ka kwarta humot bagi ka. Ay unsa pa, burot kay kong pitaka, paksit. Uy, tama. Kuyog ta manari ta. Tari, tara, manugal ta. Unya, nakay manok dira ah. Naa, ako sang kwaon. Unya, asa na ta mag-abot? Dito gyapon. Sige, sige. A few moments later. Bisaya na dako, way pake, way pako. Nganong tabis kay kadto, animal kay kang dako. Natuo kag mahadlok niyong dugo. Yawa, usag ka, bantay-bantay niya mudo. Bisaya na dako, way pake. Paipa pre. Unsa man, naay tare diri wala. Matay ganin na raman tang kalakaw-lakaw diri bay. Wala bay mga tao diri bay? Yan nalimot man day ko boy. 28-29 pa man day pista diri ah. Lintik na bata ni. Wa makiklaro kol. Uy, unsa ka og kita na lang magtare diri ah? May pa, pero wala man tay bulang dili ah. Ani na lang. Ang mudagan, pilde. Sige, sige. Nya, 1.5 atong pusta. Kagamay. Sige, larga. Hala, buang ni dagan. Buang danagan. Sige bay. Atay ka atong dakon bay. Sige bay, sige bay. Kutasa bay. Wa ginato na dakpi bay. Wagi ayo bay. Kinsa may daog ato. Patas kinanagan man duha.